Nyob zoo rau peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsaa thiab nrog rau tsoom phooj ywg saib sawv daws uas nyob rau hauv lub qab ntuj no, kuv yuav los tham ib zaj xov xwm uas tau hais txog ntawm ib kob nag xub nag cua, nws tau los nplawm lawv tej vaj tej tsev, tau raug puam tsuaj ntau kawg nkaus li peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsaa. Yog pom tej no ua rau yog tau txais ib txoj kev quaj ntsuag los rau ntawm ib kob nag xub nag cua. Ua li ntawd peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsaa, uas yog lub sij hawm thaum hnub 22 lub 4 hli xyoo 2020 no, uas lub sij hawm thaum 4 moos yuav los txug 5 moos ntawd ces tau muaj ib kob nag xub nag cua uas loj kawg nkaus tau los nplawm lossis tau los ntsawj txog rau ntawm lawv lub zos hu tias Nag Npoom uas nyob rau ze rau lub xeev Diam Npias uas yog nyob rau Nyab Laj qaum teb npuas kiag rau ntawm nrim teb Nplog thiab Nyab Laj ntawd. Ces nkawd tau raug ib kob nag xub nag cua los nplawm rau lawv tej zej zog, lawv tej vaj tsev tau raug puam tsuaj thiab lawv tej vaj tej tsev tau ya tag ua rau lawv tsis muaj vaj muaj tsev nyob. Ua li yog ib yam kev kws thaum lawv nyob los txog tav no tsis tau txais ib txoj kev txom nyem npaum li xyoo no. Xyoo no kuj tsis paub hais tias yog ib xyoos li cas yuav tau raug tej nthwv cua loj npaum li no los nplawm lawv tej tsev teev ntuj, lawv tej tsev thov Vajtswv, lawv tej tsev nyob tib si, ua rau lawv tej vaj tej tsev tau raug kob nag xub nag cua no ua rau lawv tej vaj tej tsev uas tau raug pob, cov kws raug pob lub ntuj tshaj plaws uas muab yawm tag ntawd rho ntawd yog ze li ntawm kws plaub txog tsib lub, ho cov kws tau raug yawm tag tsheej sab ntawd ces nws muaj li 10 tawm lub, ho dua li cov kws puav leej raug yawm tej tog tej tog tsev ntawd ces ze li thoob zog uas nyob rau hauv lawv lub zos hu tias Nag Npoom ntawd. Cheeb tsam nyob rau ntawm lub xav Nag Npoom lossis lawv lub zos Nag Npoom ntawd ces puav leej tau raug kob nag xub nag cua no ua rau niam txiv laj mej pej xeem tau txais ib txoj kev quaj ntsuag los ntawm kob nag xub nag cua no. Ua li ntawd peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, ho cov tib neeg kws tau raug mob nws muaj li ob tug tam sim no tau raug nyob rau hauv mom lawm. Vim yog tias lub sij hawm ntawd ces kob nag xub nag cua ntawd no ces nws tau los ntsawj tej vuag vov tsev tej no ces ua rau cov vuag ntawd ho ya raug rau ob tug me nyuam. Ua li ntawd tam sim no ho mus nyob rau tsev hauv mom lawm thiab no. Ua li ntawd peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa yog tau txais ib txoj kev quaj ntsuag, ib txoj kev txom nyem kawg nkaus li peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa. Xyoo no kuj ua rau lawv tej vaj tej tsev tau puam tsuaj los lawm ntau lub thiab lawv tej vaj tej tsev puav leej tau raug sab kawg nkaus ua rau lawv tam sim no tsis muaj vaj tsis muaj tsev nyob, yog ib txoj kev kws tu siab kawg nkaus li peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa. Kuv ho coj peb sawv daws los mus saib zaj xov xwm no koom nrog kuv ua ke tau li no xwb. Kuv vam cia siab tias peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thaum peb sawv daws pom lawm peb ho nrog hlub lawv thiab. Es kuv coj peb sawv daws sib ntsib li no xwb es thov ua tsaug ntau rau peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa. Es mej nej ho pab soj kuv saib zaj video uas lawv thaij tso rau peb sawv daws tau saib thiab. Es ua tsaug ntau li no, peb mam sib ntsib dua. Tsis tas li ntawd xwb, haj tseem muaj ntau qhov ua rau niam txiv pej xeem tej liaj tej teb haj tseem raug puas ntsoov, lawv tej tsawb tej no qaug tas li no ua rau lawv ua kev tu siab kawg nkaus. Peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txawm tias leej twg ua yam twg los yus tsuas saib ntsoov yam ntawd coj los pab rau yus lub cuab yim. Yog ua li ntawd yog ib nthwv cua kws ua rau niam txiv laj mej pej xeem tau raug txoj kev quaj ntsuag, tsis pom qab yuav muab dab tsi los noj los haus rau lwm lub xyoo. Ua li ntawd yog ib txoj kev kws tu siab kawg nkaus li ua rau niam txiv pej xeem quaj qw dhau lub ntuj tsis pom qab yuav hais li cas. Tsis tas li ntawd lawv tej vaj tej tsev los kuj ib yam nkaus li thiab. Yog ib txoj kev kws tu siab kawg nkaus li peb tsoom niam txiv.